teman-teman, kita mau mukbang lagi. Hari ini mukbangnya rujakan lagi ya, seperti biasa. Mohon maaf ya, kita kemarin gak sempat mukbang karena lagi sibuk di luar sana. Sibuk-sibukan lah. Dan hari ini kita bisa mukbang lagi. Mukbangnya buah jambu air, timun, pepaya setengah matang, sama ini batok kelapa. Sebelum kita ngerujak, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Gigit Bim. Katesnya, kates apa mateng. Enak juga katesnya. Susahnya diambil. Kates li. Airnya gak disiapin. Jambu air. Anak nih fix sih. Batok kelapa. Atos. Pepaya setengah matang. Taimun ya. Taimun. Pedasnya coy. Pepayanya nggak dicas li. Atasnya.
Yuk, kuras sambalnya yuk. Batok kelapa. Sambalnya udah mau habis, guys. Makan ini biar nggak pedes. Bebel. Nah, oke teman-teman, di sini karena sambalnya sudah habis, mungkin cukup sampai di sini untuk konten kita hari ini. Sampai jumpa untuk di next konten.